Yawg na, qhia koj na, yog niag yawg tod phoom kuv na, twb yog phoom koj xwb, yog phoom kuv kuv xav nws paub kiag kwj deg tod. Koj hais tsis no, hais rau sab. Tij laug, twb tsis tau hais dab tsi li os. Ntsej muag dev dab hau mas yuav tuag. Saib saib tsis, tig mus tom tej, taw ntxeev hlo na tus ntsej muag ko. Mus kav liam, cov yawg laus no ntaus tsis peb cov hluas no na, ntaus ntau los ntshe mob hlwb mus kav liam. Hais tsis no, khiv. Kwv tij, tseem ua tsi? Nws yuav dab tsi, kho tus kheej kom zoo nraug, pais tham hluas nkauj xwb kuv na tsis muaj dab tsi ua li. Yog li pais nram nroog, pais nram nroog ua tus dab tsi, kuv tab tuag tau npaum no. Mus, koj mus rau kuv mus. Ok. Kiv kiag mas. Ok, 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 ok. Ua, cas cov tsev no cuag pob tsuas xwb, yog qhov los peb tuag tag li yom. Nej ntawd, hais twg, cas muaj cov dab tsi no na? iPhone yog, iPhone yog, iPhone, iPhone, cov no điện thoại, iPhone no paub kiag li. Cov no iPhone điện thoại puas yog? Kav liam mas. Ua, cas dim tsis luag, tso kiag no xwb na los. Ua yawg, ua tsi koj tso zis, no tsis pub tso zis, koj ruam los. Dim zis no nws ua cas tau, ua tsis tau, yuav ua cas, twb tsis muaj neeg neb tso kiag xwb. Tsis pub, mus mus mus, tam sim no tam tseeb tsov tom ruam no mas yog tsis paub li mus. Kwv tij, cas nag hmo wb nram nroog koj yuav luag tso zis ntawm qhov rooj, qhov ko kuv thaj paub na. Tsis paub yuav tsum nug kuv tej ko. Tij laug, yog li ntawd tej thaum kuv yuav mus tso zis no kuv mam li nug koj, thiab koj puas kam, koj kam mas mus. Ua li yog li ko los. Txiv ntxawm, koj tus tub puas nyob tsev lawm? Nyob tsev kuv tuaj nug, wb mus tham hluas nkauj. Koj nug tus tub, nug tus tub los mas tuaj nug, wb mus tham hluas nkauj na has. Kuv tus tub tsis nyob tsev lawm, pais nram kev. Ua kiag. Ui, leej twg hu maiv tuaj thiab ne? Ui, kuv txiv sab. Alo, hello, me tub a, me tub twm tuaj nug koj, kuv mej mus tham hluas nkauj kav. Ub, txiv, twm has tas kuv xob tso tso zis no, tav no kuv tsis tso zis tsis dhlau li os. Ha, yog li koj cia li tso los mas, cas tos ib hnub ib hnub tav no li os. Tsaus ntuj tsaus ntuj tso tso kiag lug tsev. Aw, li ntawd, ces tso zis tag kuv mam lug tsev os. Aw, li ntawd txiv, kuv pum ib qhov chaw tso zis yog haib, kuv yuav mus tso zis li ntawd xwb os, nyob zoo koj. Kiag kiag lug tsev, paub tias kuv nyob ncu koj no. Aw, li ntawd, li ntawd kuv maj maj li os, kuv dlim zis dhlau li os txiv, kiag kiag.